Espécimen virulento eliminado, abriendo la cámara de descontaminación. ¿Qué fue esa voz? Soy la matrona de la FAN, directora radical de estudios, designación madre. Ah, ella debe ser el motivo por el que la corrupción aún no se ha apoderado de este lugar. Alerta, formas de vida contaminadas detectadas, incineradores activados. Las puertas están cerradas. Apaguen esa máquina o nos reducirá a cenizas. Ay, qué boludo, qué mierda.